iteka n’umunezero na ngere byo gusubira ku bana namwe banywanya muri ko murabana natwe makuru n'ibiganiro bya minsi yose tubanda gushyikiriza kuri nomero kure yacu ari nayo yanyu umuhuza tv niyo mwanya tugiye kugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye biri ko biravugwa muri aka kanya ngaha mu gihugu cibura undi nama tuza kureba cyane cyane kubera ko biraba mubihangange bigiye bikomeye cane mu butegetsi bwa CNDD fdd ho ba mu mugambwe ndetse no muri politike y'igihugu tugiye kurba biriko biraba hagati y'umukuru w'igihugu n'icyo bero Varisito nncovrisitndayishimiye ndetse no n'umunyamabangamukuruw'umugambwe urikbutegetsi CNDD fdd riveriano ndikuriyo riveria ndikuriyo harazwe cyane nk'umugenzi wa me bunyoni muri iki gihe umukuru w'igihugu yoba yatanguye gukora akazi mu bihangange kwa arenga iyo mibunyo ni harasaswe no kwa rebero hano ndi kuri yo harasakwa hose hasakwayo ibifo by'amafaranga kwa arenga iyo mibunyo ntibahasaka barabuze kwa rebero hano ndi kuri yo naho icavuye avuye mu isakwa ryo bari yarabayeyo ntica amenyekanye hari n’uko mu magambo gasenze de efu buri wese n'uruhande ariko ni agakerere ntangere mu bihangange byo muri uyu mugambwe tugiye kubabwira byinshi rero byatangajwe n'umwe mu basirikare bagendana na reveri yano ndikuryo ko ibintu byaba bitanguye guhindura isura mu mezi aheze cyane cyane mu kwezi kwa ruhuhuma uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na gatatu nibwo hatanguye kuvugwa cyane inyurana rikomeye hagati ya reveri yano ndikuryo ndetse n'umukuru w'igihugu nyine cy'uwa ndayishimiye uyu rero ni umwe mu bagendanira revaerano ndikuriyo hakaba hejejwe umutekano wiwe yatangaje byinshi bitandukanye cyane ku byo ariko biraba muri icyo gihe ndetse no muri iki gihe Reveriano ndikuriyo tubibutse ko ari umugenzi akomeye cyane warenga iyo bunyoni mbere ko ngo yanamutiza imodoka yo kwiyunguruza ndetse nawe rimwe na rimwe akanakoresha imodoka ya arenga iyo bunyoni uyu kandi akaba arafatwa nk'umwe mu bari mu murongo w'imbere mu bavuga ko bari mu iragi rya nkuru nziza byinshi tugiye kugaruka ko ntuze gucikwa n'aya makuru muraza kandi kwiyumvira ko inshuro nyinshi babonye umukuru w'umugambi wa reveriya nundi ashaka gukengera umukuru w'igihugu hari uburorero butatu bwatanzwe n'uyu agenda na reveri yano ndi kuryo ndetse mukaza kumvamwo nawe tuza kubabwira ibirimo daniel gerasenda Ndabirabe umukuru w’inama w'inamashinga amateka byose ntuze gucikwa nshyirinda sabusikorabe cyangwa isabune kuri hoteli ko kugira ngo utoje ucikanwa n'amakuru n'ibiganiro tubandanya gushyikiriza uri mu bambere ni umuhuzo ati vinkwa ekaze nk'idonido y'ano makuru aya ni amakuru avuye kuri umwe mu bajejwe umutekano w'umukuru w'umugambwe sendede efudede reveriyano ndi kuriyo ati sinifuza ko umwidondoro wanje woje ahabona kuko vyotuma umutekano wanjye naje ubangamirwa ndi umuntu muto cyane ariko amabanga jejwe yamaye kubona no kumenya byinshi ibikorwa by'umukuru w'umugambwe sendede efudede reveriyano ndi kuriyo benshi barakunze ku kumva amakuru havugwa ko reverano ndikure yoba apinga umukuru w'igihugu nyandikishobora vuwalisito ndayishimiye ariko burya ibyo bazi cyane ku bintu bibera mu mugambwe no mu butegetsi bwa sante dede uti nk’umwe mu bajijezo bw'umutekano wa reveri ndi nundi kuri yo naragize amahirwe yo kumuherekeza mu mihinga myinshi y’u Burundi naramwumvije amajambo ashyikiriza ndetse kandi naregereye n'ikweza abo bakorana hari ibyo numva n'ibyo mbona bikantera ubwoba ku bijyanye na kazoza ku burundi naho atanyambo iburagahunzi jowindi mu bemera ko perezida w'uwaresi undayishimiye gu ari ashaka guhindura byinshi mu gihugu cy’u Burundi ariko nk'uko ngo abyivugira ariko akabura abamufasha ati ndipfuza ko umukuru w'igihugu amenya ibyo tubona ngo ukumvure na we arabizi ubwo ngo arafise uruheri rwinshi kandi bakabikora mu gacerere re ntangere levi nanone ndikuri yo yashyikiriye uburongozi bw’umugambwe ngo aze neza ikimujanye wica mbere yihutiye ko wabaye gushyiraho akarwi kajejwe mwamamaza akaba ari akarwi gato gakomeye cyane abo bakunze abakunze kugaragara muri ako karwi ni abitwa florece jean claude bigirimana orec ndetse na jaguar aka karwigango karakora ibintu byinshi cyane bijyanye no kwerekana ko ndi kuri yo hariwe igihangange mu gihugu ngo baramukorera udufoto twinshi turi k'amajyamba yiwe cyane amwitirirwa duheza tugatembera hose mu gihugu barashyiraho kandi imbuga zifite amazina atabaho zijejwe kwamamaza rebeleya ndi kuri yo ukamenga ukamenga n'abantu benshi bari ko baramuvuga ku mbare kakarwinyene guhari aho bahabwa n'ibikorwa byo kwerekana ko perezida wabaritse ndashima yananiwe gutora umuti w'ibazo bihanze abarundi nk'akaroni igihe habuze igitoro harakwirakijwe ubutumwa bwavuga ko na kera twagenda n'amaguru ko n'ubu bitaro ngo ni ubutumwa bwashavuje rwose abanyagihugu ariko bukozwe mu rwenge kandi ngo hari amakuru y'uwakoze ubwo butumwa muri ako karwi kandi abikora yabitumwe na reveri ndi kuri yo ubundi mushinga uhambaye mu kwimenyekanisha kwiwe ngo niburyo ubutumwa atanga yerekana ko atacu atinya ngo benshi bibaza ngo ni amajambo amutoroka ariko ni ibintu biba biteguye neza cyane reveri yano ndi kuri yo ngo kuva kera ashatse kwerekana ko hariwe mugabo arinda mu burundi ko hariwe mugabo yagiye ya arabandanya urugamba batanguye kuva kera kandi ko ari washoboye gukingira abagirizwa amakosa hava bafatwa n'amakungu mukwerekana ko adatinya kwica ng aragenda atanga impigi abandi bicaye benshi mbere bakanumva ko baremeshejwe mu kwanga ko uwo basumba bafatwa hari ubutumwa ngo abe ahaye abakomyabanga benshi gusa umwe wese afite icyo yibye ku rugero rw'iwe maze bakumva ko ari we wenyine azo bakingira mu gihe ubutumwa bwandayishimiye bwo bubatera ubwoba ibintu rero byahinduye isura ubwo benshi bumva ko kwa reveri hano ndi kuri yo bamaze kuhasaka reveri hano ndi kuri yo yamaze umwaka akwira igihugu cyose atanga inyigisho kurwaruka cyane cyane ahatari hake ngo yarajanye n'uyu yamucungira umutekano ni kenshi uyu amucungira umutekano bagenzi we bibaje nimba ko kuba umukuru w'igihugu azi ibyigishwa muri izo nyigisho hariho inyigisho zisanzwe zitangwa n'abandi banyamabanga bo mu buyumugambwe ngo ariko iziteye ubwoba zatangwa na reveriya nundi kuryo ubwiwe ngobe iyo yafata ijambo yigisha ibintu bitatu ariko byose bifite ingene bigaruka kumwayagiza wenyine ubwiwe ubwa mbere yaravuga ibyo bita kayize k'igihugu ugeze ngaho rero urumva ko yigisha amacakubiri y'amoko ahandi nakipfuza ko urwaruka rw'abahutu rugumanisha vuba rya kahise ngaho aragaruka cyane ngo ku rupfu rwa perezida ndadaye aho aca yerekana ngo ingene yabaye mu basabye ikiziga cya perezida meriki yoro ndadaye igice cya kabiri aravuga cyane urugamba rwa sendede efudede ingene rwari rugoye aho ngaho ngaguma agaruka ku butwari bwe mu rugamba be n'abandi bakeye mu za ngabo za sendede efudede nk'ikizira muri ibyo byose ni ukuvuga ubutwari bwa perezida varisito ndayishimiye ngiye muvuze yerekana ingene varisito ndayishimiye atigeze akomereka ku rugamba ariko agashimika ko intwari zozo zo zahakomerekeye mu mvugo ifobetse ngo urumva ko yigisha ko ndayishimiye yari umutinyi ku rugamba gishega gatatungu ni ikizanye n'ubutwari bwa perezida Petero nkuru nziza. ngo aramutera ko rwose akihutsa iragi yabasigiye nungaho ngaho wumva yerekana ko ari we musubirizi wa nkuru nziza yerekana ko yumva ibintu nka nkuru nziza uku navuga nkuru nziza ngo wumva mwo kurondera kwerekana ko ndayishimiye ntacyo avuze muri kubyerekana rero ngahobwa ashobora kuba atari mu murongo ngo yerekana ko bari sitonde nshimba hatari mu murongo wa sogo ariko byose ngo bivuzwe mu bwenge bwinshi cyane ngo mu ncamake inyigisho ziwe zerekana intwari zitatu zihambaye ndadaye nkuru nziza kuryo kandi igihe navuga birakora ku mutima urwaruka ararwegereza arangiza arusororera kandi akavuga imvugo irukawurira kurwana nkawe ngaho kera imbonerakubiri zaboneka ari za nkuru nziza ngo yarahejeje hejeje kuzigera iza ndi kuri yo mu ruyeri rudasanzwe rero ngo reveri yandi kuri yo hasigura nyigisho mu kuvuga ko igihugu gifite ibibazo byinshi ku buryo hashobora kwaduka iyindi myerekano y'abanyagihugu ngo rero yasigura imbonera kure ziteguye mu mihigo yose y'igihugu kugira ngo zize zibuze iyo myerekano ngo mbe ngo ari karategura abazorwa niranda yishimiye ariko igitangaje urwaruka ntirwigishwa iby'imviro byanda yishimiye ngo rwigishwa reveri yandi kuri yo ni ishuri nyinshi kandi yariboneye inge ni umukuru w'umugambwe yakengera umukuru w'igihugu naha yatanze uburorero butatu mbere ya Pasika y’umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kabiri ngo bari ku kibuga cy'umupira w'amaguru i Makamba ndikure yari yicaranye na buramatari w'amakamba n'abandi benshi umwe mu bamugendanira yaramushyiriye telefone aramubwira ko ahamagawe na generale neva yishuye ashibura akaboko ngo sindamwitaba perezida yarasubiriye arahamagara naho nyine agira kwa kundi rya gatatu rero haba bari kumwe ngo baramuhanuye aritaba ngo naho nyine yarahagurutse muri ba bantu bumva yemerana gato aca ari arayikata ngo bose bose barumiwe akandi karorero gatangaje ngo yakabonye muri rusama mwaka wa 2022 na mirongo ibiri na aho reveriya yari yateguye kuja kurangiza inyigisho z'imbonera kure muri komine bugendana ngo mwijoro rero ngo niho bamenya amakuru ko president ndayishimiye yamusavye ko bazohahurira muri ico gikorwa kubera nawe we ariyo yari ngo baratangaye bukeye ngo nibagiye cyagenda giturumbuka mu makomine ya bujumbura rurari bigendana ngo nta n'umuntu yarungitse muri ka kabwi kiwe ngo ku munota wa nyuma bumvise ko barungitse joseph ntakarutimana gutyo baba bababayishe umubonano mukuru w'igihugu n'urwo rwaruka mu rukuri byari biteye isoni ngo ibyo babonye ngo bese basigara bibaza umukuru uwo ari we akarorero ka gatatu babonye ni muri ruhenge umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na kabiri aho bari bavuye ikararuzi baza igitega ngo nabo bahabaca ko jipe purado y'ibiyo bitabona yiruka cyane muri sekirite ngo baronciteye ku ryo kuyihagarika ngo cyarazira ko hari imodoka imuca ko ikamurengana baravugije amafirimbi ariko ya jipe bandanya kutwenurira atacu yinona ojipe yagumye yiruka cyane imbere kachani mbele ya achu. Devinano ni kuri mwela shafu ya batarashi. na telefoni ya wapori singo wa omukozi wa barieri. Yara ugonze ilabandanya. kandi kumasanga nzira ya karusi na gitega. ngo jipe barayihambije ihagaze ku idodane umushoferi baramutegetse kuvamo rebero nundi kuri yo ngo we yaciye yibandaniriza umushoferi yarasiguye ko akora mu biro by'umukuru w'igihugu ko yari umuganga kuvura inka z'umukuru w'igihugu kandi ko bari bamubwiye kunyaruka cyane bishoboka kugira atabare izo nka iyo modoka ngo barayimenaguye ibi yo n'iminwa y'inkohomushoferi yarahamagaye mu biro by'umukuru w'igihugu nabo barahamagara umukuru w'umugambwe ndikurengwa yari ababwiye ko imodoka itwaye umukuru w'umugambwe isa n'itwaye umukuru w'igihugu bakizira kuyirengana baramwigeze ngo ayireke inyarukane muganga ariko yabishije ko itava aho idatanze amande yo kubona yacereje umukuru w'umugambwe yerega bavuye batanga amafaranga ihumbi majana atandatu z'amafaranga y'amarundi ngo baca barayagabura abajejwe bajejwe umutekano wa revera n'undi koriyo ico nacyo kikaba cyara batangaje cyane mu yandi my, bindi yatangaje yavuzemo cyane cyane ku vyerekeranye no kuvuguruza umukuru w'igihugu aho bakunze kwerekana ingene perezidan ayishimiye ahamagarira banyagihugu kwerekana indongozi ziryaibitorire ariko ndi kuri akavuga ko ivyo bifise inzego zibijejwe kandi ko uwo azofata dodobereje inzego azomushyira ku rutonde rwirabura ngo birya bo bo abagenda na kuri yo barabimenyereye kuko yari amaze kuvuga kenshi ko atabishigikiye uyu amugendanira ngo wewe ubwe yari yumviye gerasi ndabira wumbwiye ko intumbero yo kurwanya ibiturire perezida ariko arafata ari nziza ngo gerasi yavuga ko ibintu biri ko bigenda neza ngaho nyine ndikubwo ariyo yaciye amuhagarika ati biryanyije we nta byo nshigikiye ndikubwo yavuga ko abo badeje bari ko bariruka ko ari bo bigisha umugambwe ruguru ko bibandanije gutyo taco bazohano bahageze amatora ngo ni ibintu yavuze shavuye cyane aravuga ko mbere acamagaro mukuru w'igihugu amumenyesha ko atabishigikiye nagatoyi nabo ntibazi iyo vyahereye kinguruke rewtubaemakurugezweko murikanukanya d sbsrib canke ko kugira ngo utoja ucikanwa n'abakundi biganiro tubandanya gushikiriza no makuru sanzmakuru kandi aho babaherereye hose kugira ngo tuja bacikanwa nabe biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu cy'uburundi hanze imbe z'igihugu cy'uburundi ndetse n'umakungu yakure ni tv tivi muhezagirwe